When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Up, up Jesus, down, down Satan. Up, up Jesus, I say down, down Satan. Like, seriously, my people, my people. Make una no mind my voice o, because belle dey sweet me. There will be a time that all our enemies will come to beg us. There will be a time that all our enemies will be looking for people to beg us. There will be a time that all our enemies will be using their body to rub ground to apologize to us. Why? Because first to do, e no dey pain. Second to do, eye go dey red. My people, my people, belle dey sweet me like say tomorrow no dey. Queen May is a woman that is blessed by God himself. Queen May na woman wey be say God himself stand for. He no send Angel Gabriel come stand for Queen May. God himself no send Angel Gabriel to come protect Queen May for am. God himself dey protect Queen May himself. Nothing that is impossible for God to do. When you have a clean heart, when you trust in God. Guys, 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 I don't believe that Yul Edochie can do this kind of thing. Yul Edochie, when he block his brother because his brother dey support Queen May. Yul Edochie, when he unfollow his brother because his brother dey support Queen May. Yul Edochie, when he turn his brother to person wey be say no know wetin he dey do, because say his brother tell am say wetin he dey do so no be good thing. Guys, Yul Edochie don dey regret his life. Yul Edochie don dey regret his life. Without wasting much of our time, as I am telling you guys right now, Yul Edochie went to, hi, Jesus Christ. Like, Yul Edochie begged Link Edochie to help him to beg Queen May. Yul Edochie just dey look for people dey go when he go beg Queen May for am. Yul Edochie just dey look for people dey go when he go help am apologize to Queen May. Yul Edochie just dey look for people dey go when he go make am, when they go help am bring Queen May mind down. He say even if Queen May no accept him as husband again, but make Queen May abeg. Make Queen May no make him hungry. As all of una know, Queen May has removed Yul Edochie's name from the supermarket they own together. The supermarket when e be say DKK supermarket wey be say all of them name dey before as family. Queen May don remove Yul Edochie name. Now, now, Yul Edochie dey look for people when e go help am beg Queen May. Now, now, Yul Edochie dey look for people when e go help am ask for forgiveness from Queen May hand. My people, where Queen May wan for start? Na because say Yul Edochie, their son kpai, Yul Edochie abandon am, na there she wan for start abi wetin? Or na the one when Yul Edochie come out, come dey tell her say she do breast enlargement, she do this, she do that. Na Yul Edochie, na she wanted forgive Queen May. Or na when their son complete 1 year, when Yul Edochie come dey do content, dey dance for inside car with Judy Austin, the same thing he did when Queen May son kpai, when their son, in fact, kpai. Na from there Queen May wan forgive am abi wetin? Abi na the one wey Judy Austin dey send people dey go dey insult Queen May up and down, na she wan take forgive them? My people, make una tell me, because I no understand. I no understand. Abi the juju wey dem take dey use take dey hold Yul Edochie, dem never still use am for some days now. Dem never give am drink. E come be like say Yul Edochie eye dey clear small small, abi wetin? Do to people what you want people to do to you. I do say to people, what you know you cannot take, don't give it out. Wetin you know say if dem do you, e go pain you, no do am to another person. No do am to another person, because that person na human being also like you. Na BLOOD na dey flow for that person body like you. Na im dey flow. Do to people what you want people to do to you. Give out what you want to receive from people. You cannot be hurting somebody and you be expecting that person to be there for you. I trust Queen May. You guys saw what Queen May legal team said. That Queen May is a good woman. That Queen May is the person that has made them not to sue Yul Edochie for bigamy. That when Queen May ask them, say, if they sue Yul Edochie for bigamy, wetin go be the outcome? When they tell her, say, Yul Edochie go go Kirikiri, go do this, go do that, the way wey the case stay dey now. She said, lie, lie, that she will not allow them to do such thing, that they should stop, like they should cancel that bigamy of a thing. How you say make woman take good to you? How you say make woman take dey kind to you? With all those things, you are hearing it, seeing it. You might not reach you take sit down, take reason am. Even because of Yul Edochie, Queen May refused to make a legal team to give woto woto to Judy Austin. Because of Yul Edochie. Like, they still dey see good woman like this. So your elder brother, Link Edochie, when e be say you dey talk down ever since, e even wish you happy birthday, you no reply, you no tell am say, "Bro, thank you." You blocked him on your WhatsApp, on your direct call, everything, and unfollowed him. That's why no be wetin they say your eye reach am. Go to their IG, you will see that they are no longer, like, Yul Edochie unfollowed his brother. They are not friends. Before, they were friends before. If you go to Link Edochie old post, you will see that Yul Edochie is commenting on it before. But no longer, like, nothing like that anymore for Link Edochie recent post. Because anything wey Link post, Yul Edochie dey feel say na because of am, na e dey do am. Now you are calling Link because you know that him and Queen May has a friendship together. They are close. Link Edochie no fit do such thing to you, because doing such thing to you, looking at you, you are not ready to change. My people, how una see am? For me, Yul Edochie is not ready to change. So why will Link Edochie go and beg Queen May on behalf of Yul Edochie? E no dey possible. Now, if na me, I no go do am now. I no go do am now because I no be push and start. I no be push and start. I no go do am. Guys, we all should behave well. We all should behave well. Like, so many of us, as a wife, as a husband, behave well. Your wife is not a, no be this thing. No be goat. Your husband no be goat. We all na human being. If you are no longer comfortable with the marriage or relationship anymore, do it in a mature way. Live in a mature way rather than you attacking that woman. Guys, I pray may God gives us wisdom and knowledge to do the right thing at the right time. In Jesus' name, amen. God bless you all. I love you guys. Thanks for your continuous support. I remain your baby girl, Jane Gist. Please don't forget to share, like, leave your opinion at the comment section, subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye-bye.